Hello and welcome back. My name is Brinley. You can also call me Bren, and I make reaction, review, and critique content here on the web. And today we are reacting to Revamp episode 2. Okay? And something I do on my channel sometimes is I try to dress for the theme of the series, or I'll make a little closet cosplay based on a character's outfits. So today we're serving vampire realness. This was like the darkest colors in an outfit I have. You know, I got a black tank top on and I got this fun, like, black overshirt. It's very comfy and also, to me, serving vampire. Although I feel like I'm a puppy vampire, I'm a sunshine vampire, much like our main love interest. Anyways, without further ado, please make sure to give this video a like. Let me know what you think about the episode down below. Please subscribe, and if you would like to support me further and gain access to exclusive benefits, check out my Patreon, also linked down below. Okay, without further ado, let's get into the second episode of Revamp. Okay, it seems like it fixed itself. ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยในท่านให้เป็นอิสระ I kind of want him to be evil. จำเป็นต้องได้พลังทั้งหมดกลับคืนมา If Mark's character was evil, I might be compelled. บอกว่าผมกับคุณรามินผูกพันกันนี่มันหมายความว่ายังไงครับ ไว้ถึงเวลาที่เหมาะสมคุณปันจะเข้าใจเองครับ Do they have a past life connection? Blood of a widow, that's new. I feel like so many times in stereotypical vampire and like witchy stories, it's like the blood of a virgin. But a blood of a widow, interesting. Oh my god, there was this one show, I think it was Teen Wolf, where they totally did like a cop-out on that storyline, where they were like, yeah, because they were like trying, okay, like it was so MTV of them. They were saying that like in one of the episodes, they were like, oh my gosh, they're only, you know, game-ending virgins for their sacrifices. And what made someone count, by the way, virginity is a social construct. Please know that. But what included someone in the canon of Teen Wolf as a virgin was if they'd been part of a sacrifice before. So everybody who had not been a part of a sacrifice. So that was like most people, obviously. Yeah. So the blood of a widow, that's new. If anyone knows about rituals like that, feel free to let me know. I love learning. Oh, that is a lot of... I don't know if I have to blur this. Oh, they're summoning him? Is he like the king of the vampires or something? Oh, they trapped him. Oh, wait, no. They sent the widow to him? Oh, no, they are trapping him. Okay, I read that situation right. Wait, why do I know her? What was she in? Wandy Good Day? Maybe? จากนี้เจ้าจะต้องโดดเดี่ยวและไร้ซึ่งพลังอยู่ในที่แห่งนี้ตลอดไป Lilith เหตุใดท่านถึงยอมลดเกียรติของตัวเองทำตามคำสั่งของแวมไพร์กบฏพวกนั้น Lilith, as in the Lilith? Okay. แม้ไม่สมควร
แต่ข้าก็ต้องทำตามคำขอของผู้อัญเชิญ Oh my god, it is the Lilith. That's crazy that Lilith is canon in this world. Okay, I have many questions. What in the supernatural? I saw someone on อย่า TikTok. ได้กังวลไปเลย ลามินโซแลชโชโนเอล ทุกคำสาปสามารถถูกทำลายได้ เมื่อถึงเวลา Lilith kind of fine. และข้าจะบอกวิธีปลดคำสาปให้พวกเจ้าได้รับรู้ เจ้าจะถูกจองจำอย่างโดดเดี่ยวด้วยคำสาปของข้า แต่ข้ามารดาแห่งปีศาจก็จะถูกจองจำอยู่ที่นี่กับเจ้าด้วยเช่นกัน Oh, she's getting Thanos 10 snapped. ทศวรรษผ่าน วงล้อแห่งโชคชะตา จะนำพาผู้ถูกสาปและผู้ปลดปล่อยมาผ่านพบ ด้วยโลหิตของผู้ปลดผนึกและด้วยนามของเจ้าคำสาปจองจำของข้าจะมารายสิ้นไป เจ้าจะได้พบกับชีวิตใหม่ หัวใจของเจ้าที่ตายไปแล้ว So I saw somebody on TikTok, or maybe it was in my... No, it was on TikTok. They were talking about how this reminded them of Buffy, and that it's like serious and campy at the same time. And I was like, okay, I can see that, but I also haven't seen Buffy. My parents loved Buffy though, and in fact, one of the names they considered naming me was Willow. They did not name me that. I'm stuck with a name that is very rare. It's okay. Love my parents though. แล้วจะกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง เพราะผู้ปลดคำสาปที่เจ้าเลือก ก็คือผู้ที่เจ้าจะรักไปชั่วนิรันดร์ Wait, they're true loves? They're soulmates? That's interesting. So Lilith is canon and there's such a thing as soulmates. So Ramel's already trying to hit on him. This makes sense, his behavior last episode where he was like, do you want a kiss? I get it. Listen, you find your soulmate, you're like, that's my soulmate. เป็นนายเองสินะปัน You're just going for it? Sir, you're just going for it. Is anyone else shocked he just like went for that? I'm kind of shocked. Personally, I am a little surprised that Ramel just like kissed him. But you know what? That's fairly typical in vampire stories where, you know, one of the characters will not have the same modern day sense of propriety. Or the sense of propriety that the protagonist will often have. I do not recommend kissing someone for the first time when they're asleep because that technically is... I don't recommend that. I'd say ask for permission first. But I guess Ramil just... we'll have to see what happens. But that surprised me. He's bold. Now that he remembers, he's bold. Okay. "เป็นไงบ้าง?" ผมไม่เป็นไรครับ ปกติแล้ว พวกเราจะกดสัญชาตญาณของนักล่าไว้ ไม่ค่อยแสดงออกมาหรอก It's interesting now that he's had the ritual done to him that he's acting like less puppy.
I'm wondering if that was just his vibes before the ritual. I don't know. We'll have to see if the puppy comes back. The puppy vampire. เมทัศน์เขาไม่ตั้งใจทำร้ายนายหรอกนะ นายอย่าโกรธเมทัศน์เลยนะ ผมเข้าใจครับ ผมไม่โกรธคุณเมทัศน์หรอก Got the Neosporin, ขอ obviously. โทษนะ ปกติแล้ว ฉันไม่ค่อยรักษาด้วยวิธีนี้อะฉันจะค่อยๆทานะ Does Pun automatically feel a connection to him too? I feel like that's the vibe I'm getting. Yeah, look at those eyes. Also, he's had a fairly normal reaction to the existence of vampires. Is anyone else a little bit surprised by that? Like, he's had a fairly normal reaction. His reaction wasn't like, holy crap, vampires are real? I don't know, that just... that would have been my... This is why I'm not the protagonist of a vampire series. Despite the fact, someone once said that y'all have to tell me if y'all know who, Laura from Carmilla. Someone was like, you kind of have the same hair color as her. I don't know. My mom says, I showed her, and she goes, I don't think so. But I was like, no, I think I kind of have the same. I don't look anything like her. But anyways, so maybe I am meant to be the protagonist of a vampire series. ขอบคุณมากนะครับคุณรามิน He had to break the tension. คุณรามินครับ ผมมีหนึ่งคำถามอะที่คุณเมทัศน์บอกว่าผมกับคุณมีความผูกพันกัน มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ ตอนที่ฉันโดนคำสาปแล้วก็ถูกขังในภาพวาดนั่น คนที่สาปฉันบอกไว้ว่า คนที่จะมาปลดปล่อยฉัน You're just telling him that right off the bat? Interesting. If I was writing this, which I'm not, I would not have that revealed this early. But I'm interested to see now that they are revealing it this early, what they're gonna do. คือคนที่ฉันจะรักไปชั่วนิรันดร์ คุณก็เลยทำแบบนั้นกับผมงั้นเหรอครับ Oh, he was awake for the kiss. แล้วคุณเข้าใจความหมายหรือสิ่งที่คุณทำลงไปหรือเปล่าครับ ขออนุญาตครับ Mark, we were about to get some answers. Really? Really? เข้ามาได้เลยครับ คุณรามินเล่าสถานการณ์ทั้งหมดให้ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับ ผมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับคุณปัน ส่วนของที่ในท่านให้ผมไปเตรียม ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ นี่มันอะไรกันครับ ในท่านให้ผมไปซื้อชุดใหม่ให้คุณปันใส่ตอนที่อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่นี่ทำไมผมถึงต้องอยู่ที่นี่ด้วยครับ เพื่อช่วยนำร่างของนายท่านกลับมาไงครับ ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกครับ ทำไมล่ะ นายติดขัดอะไรหรือเปล่า บอกเมทัศน์ได้นะ ผมมีงานที่ต้องกลับไปจัดการให้เสร็จนะครับ กับภาพวาดของคุณอะยังไงผมก็ต้องซ่อมภาพวาดให้เสร็จ เรื่องนั้นคุณปันไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมเป็นเจ้าของภาพวาด ส่วนร้านของคุณปัน ผมต้องขออภัยที่ถือวิสาสะ ส่วนลูกค้าที่คุณปันนัดหมายแล้ว ผมติดต่อชดเชยค่าเสียหายให้เรียบร้อยครับ
You know what? Listen, at least they're acknowledging that vampires have a ton of money to throw around. You know what would be an interesting concept for vampire? Nevertheless, it's very like, you know, we automatically assume vampires have a lot of money because they've been around forever, right? So it makes sense that he could just throw money around like crazy. I just am so like confused why he would reveal the soulmate thing right now. Those PJs look comfy. Oh, a library? This is how you get me to stay at your house. Oh, is there gonna be a secret passage? Like, pull on a book and the wall will open? ชั่วนิรันดร์ Oh, it's like a codex. Abraham? Like Abraham Lincoln? Vampire? Sorry. Wait, wasn't that Vampire Hunter? The joke still works. Here he is on the family tree. Methuselah! Whoa! We got some biblical names in here. Methuselah. Okay, okay. มิโทเซล่า Uh, เอลามาคี นั่นเป็นชื่อแรกที่ฉันตั้งให้กับพวกเขาเองอะหลังจากที่กำเนิดใหม่เป็นแวมไพร์ Ah, so he's their sire, as they call it in vampire lore. He must have a love for books, because Methuselah is a deep cut. Not even a lot of Bible fans know that one. I'm so sorry. My uncle, I would describe him as a Bible. He's a biblical scholar. Which is how I know the name Methuselah. Anyways. แต่น่าจะออกเสียงยากไปหน่อยอะพวกนั้นก็เลยตั้งชื่อเรียกกันเองตามใจ นั่นเป็นบันทึกของตระกูลฉันเอง ฉันดูออกนะว่านายยังคาใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนหัวค่ำอยู่ใช่ปะ What happened to the simp puppy? Now he's all เรื่อง suave. ที่ฉันจูบนายอะ ไม่ใช่สักหน่อยอะ ฉันดูมาจากในซีรีส์น่ะ ปกติแล้วมนุษย์เขาก็แสดงความรักกันแบบนั้นไม่ใช่เหรอ Okay, there's the puppy. So I have two questions. Is that how humans do it? So are you like, were you never human, my man? Are you like, were you somehow born a vampire? Or is it that you just don't remember being human? Because I feel like vampires kiss. Come on, let's be real. We know Astarion kissed like a lot of people. Sorry, I will stop talking about Astarion from Baldur's Gate 3. ไม่ใช่ว่าฉันทำลงไปโดยที่ไม่รู้ความหมายของมันหรอกนะ ผมง่วงแล้วอะผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้อะผมต้องพาคุณไปพบคุณเมคินกับคุณคีอาตามที่คุณเมทัศน์บอกอีก ขอบใจนายมากนะปัน ที่ยังอยู่ที่นี่เพื่อช่วยฉันอะรู้ไหม
มันมีความหมายกับฉันมากนะ I'm still stuck on him naming someone Methuselah.เฮ้ย รามิน คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย I watch you when you sleep. Okay, Edward. Sorry. ก็ฉันตะโกนเรียกนายตั้งนาน ไม่เห็นนายขานรับเลย นึกว่านายจะได้รับอันตรายซะอีก เมทัศน์บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยให้ฉันพังประตูเข้ามาได้เลย อ๋อ He is like a puppy. แล้วก็เมทัศน์ให้สิ่งนี้กับฉันไว้อะ Howdy. Oh. รีบไปกันเถอะปัน ต่อให้แวมไพร์ของฉันจะไม่กลัวแสงอาทิตย์ แต่แดดตอนเที่ยงวันอะทำให้ฉันระคายเคืองผิวได้เหมือนกันนะ Where are they going? Hun, I get you. I'd be confused too. That's unserious. That's pretty. อยู่ตรงนี้ก่อนครับ คุณเมทัศน์เห็นอะไรเหรอคะ มันน่าแปลกนะครับ ตรงที่โจรพวกเนี้ยบุกเข้ามาทำลายแค่ภาพของคุณ คุณไม่ได้ทำอะไรใครไว้ หรือสร้างศัตรูที่ไหนใช่ไหมครับ Well, he's lived for hundreds of years, so maybe. ก่อนหน้านี้ไม่มีครับ แต่ตอนนี้ผมชักไม่แน่ใจ แหม คุณเมทัศน์อย่าพูดล้อเล่นแบบนี้สิคะ เจน Is his name short for Methuselah? Is this who Methuselah is? But also you've been around for hundreds of years. It's also clear that Ramil has enemies. I almost said energies. Has enemies. Therefore, you, by like being his vampire kid / henchman / person who works for him, you would therefore be their enemy too. That's just my logic. ด้วย อย่าทำให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านี้เลยนะคะ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ จากที่ผมดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว ถ้าโจรสองคนนี้ไม่ใช่พวกคุณ ผมก็ไม่ติดใจอะไรพวกคุณหรอกครับ จากนี้เรื่องซ่อมแซมภาพวาดให้มันเป็นเรื่องของผมเอง พวกคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรให้ผมแล้วครับ เจนเจนเย็น เดี๋ยวเราจัดการเอง What is going on here? She's so beautiful. That conversation between Jet and I don't remember her character name right now. Has my suspicious the Among Us sound that's going off in my head. I think there's something suspicious going on here. Or are we ignoring Jet? ถึงแล้วครับ ที่นี่แหละที่คุณคีอาอยู่ Oh yeah, he started a cult. I forgot about that. This is Barcode's character, isn't it? I love that he just like this is so interesting. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะท่านคีอาที่เลือกหนู ค
Is he evil? Or just dramatic? I'm gonna cosplay him next. Kidding, I don't have leather.ท่านเคียร์ช่วยหนูด้วยนะคะหนูหาแฟนหนูไม่เจอจริงๆค่ะหนูไม่รู้แฟนหนูอยู่ที่ไหน Okay. Barcode's aura in this role he's kind of exuding aura. Like, it's kind of crazy. This is like kind of the vampire aesthetic I'm going for, you know what I mean? Ian Ciar, is that his name? I'll get it eventually. Got the same aura. The difference is I have resting goober face. And he could literally, you know, his jawline could game in somebody. That's me being facetious. I'm just saying he has a very beautiful face. Okay. Oh, he's got a special power? That's his familiar! Is he cheating on her? ไปหาคนใหม่เถอะ ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นไป มันไม่มีค่าพอที่จะทำให้เธอต้องทุกข์ใจขนาดนี้ อย่าร้องไห้ เดี๋ยวน้ำตาจะเลอะหน้าสวยๆหมด เข้ามาใกล้ๆฉันอีกสิ ใกล้อีก His aura is crazy. Um, ท่านคีอาครับ มีอะไร he's about to bite her. So I guess only Ramil's the vegetarian? I hate saying it like that, but I interesting. A really nice compound. คนโปรดของฉัน ผมได้ข่าวจากเมทัศน์ว่านายท่านถูกปลดผนึกคำสาปฟื้นขึ้นมาแล้ว แล้วทำไมถึงไม่รีบมาหาฉันละคีอา สงสัยที่เมทัศน์บอกฉันว่านายงอนฉัน เพราะคนที่ปลดคำสาปของฉันไม่ใช่นาย จะเป็นเรื่องจริงสินะ ไปขี้ฟ้อง Wait, so you wanted to... Am I getting this right? You wanted to be the one who broke the curse, therefore you would be the one that he loved for all eternity? Okay. Are we giving jealous X here? Is that what we're trying to serve right now? I mean, he's serving a lot. Like, him in this kind of role, his aura is kind of crazy. ผ่านไปเป็น100 ปีไอ้เจ้าชายตีนผีนั่น ก็ยังขี้ฟ้องท่านไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ผ่านไปเป็น100 ปี นายก็ยังเป็นเด็กไม่เปลี่ยนเหมือนกันนั่นแหละคีอา ไม่จริงซะหน่อย ท่านเรามองดูรอบๆนี่สิ ตอนนี้ผมเป็นผู้นำ มีบริวารที่คอยติดตาม จำนวนเยอะกว่าท่านเป็นตั้ง100 เท่า นั่นเพราะฉันเลือกจะมีแค่เมทัศน์เมคิน แล้วก็นายนั่นแหละคีอา ไม่มีใครอดทนรอท่านได้เป็น100 ปีเหมือนเมทัศน์หรอก ขออภัยด้วยนายท่าน ผมใช้ชีวิตแบบนี้มาหลาย10 ปีแล้ว
ตอนนี้พวกเราไม่ได้เป็นเด็ก ที่จะต้องเดินตามหลังท่านอีกต่อไปแล้ว งั้นก็ไม่เป็นไร I have many questions. ไปปัน กลับกัน ถ้าท่านกำลังจะไปหาเมคิน บอกเลยว่าเมคินก็เหมือนกับผมนั่นแหละ เขาไม่มีทางกลับไปกับท่านแน่นอน He's working as a surgeon, if I remember correctly. นั้นผมโอเคนะ เมทัศน์ส่งข้อความมาบอกผมแล้วแหละ เรื่องฟื้นคืนพลังให้กับนายท่าน แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ใช่ไหมครับ คือ Can I say really quick, I do really like this costume that they have in today. I think this shirt, it is giving vampire who slays. And I love it. Slays what? I don't know. Am I talking about people? Am I talking about other vampires? Or am I talking about this outfit? Who knows? ที่แผนกฉุกเฉินคนน้อยมาก หมอก็ไม่เพียงพอคนไข้ที่เข้ามาเลยอะหลังทำพิธีฟื้นคืนพลังให้กับนายท่านแล้วต้องพักฟื้น ผมว่าที่นี่ต้องแย่แน่เลยครับ Aw. ขอโทษครับนายท่าน ไม่เป็นไรนะเมคิน ฉันเข้าใจนาย ฉันดีใจนะ ตอนที่รู้ว่านายทำงานช่วยเหลือมนุษย์อยู่ที่นี่อะคิดไม่ผิดจริงๆที่มอบพลังเยียวยารักษาให้กับนาย แต่ผมไม่ได้ใช้พลังนั่นเลยนะครับ ตั้งแต่ที่นายท่านถูกจองจำไปอ่ะ ผมก็พยายามไม่ใช้พลังนี้มาตลอดเลย ผมเป็นหมอ ผมก็เลยอยากจะใช้วิธีรักษาแบบหมอเท่านั้นนะ นายเก่งมากเลยนะเมคิน ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ พวกนายเติบโตแล้วเก่งขึ้นมาก Okay, so maybe I misunderstood what was happening here. So he's trying to get all of his former so that they can come back all together and help restore Ramil's power. Will it give their powers away back to him? Is that what's happening? It's kind of confusing because I don't remember them explicitly stating that that's what was going on, or maybe I missed it, but that's what I am inferring happening. Could be wrong though, could be wrong. Merch alert! คุณนั่งก่อนเลย พี่น้องคนนั้นดูรักกันจัง ดูดิ เล่นอะไรก็ไม่รู้ ดูน่าสนุกเชียว ผมว่าพวกเขาไม่น่าใช่พี่น้องนะครับ เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่า Are you two friends? คุณรามินครับ เดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะครับ That like a bar? Looks like a bar. Oh, it's like a... Oh, but there are children here. มันหมดแล้ว หมดแล้วเอาเราก็ไม่มีแล้ว เราหมดเกลี้ยงแล้ว กลับบ้านนี่มองหน้ากูทำไมดิรอแค่ Where's an ice cream shop? I guess it's ice cream. He's really like a puppy, isn't he? คุณ ผมมี2 เหรียญ มีโอกาสให้คุณเล่นแค่2 รอบนะครับ คุณรามิน That ice cream looks good. นี่แล้วพอคุณเลือกตุ๊กตาได้แล้ว คุณก็กดปุ่มนี้ มันจะดึงตุ๊กตาขึ้นมา It's interesting how often BLs use claw machines in plot lines. Because like I was about to say, I heard the trick is that you aim the
grabber for the plushie's neck. And then as I was about to say that, I was like, oh, then I would have to admit where I learned that from, which let's all say it together. Where did we all learn that from? 3, 2, 1, 4 minutes. Oh. But yeah, my point still stands. I feel like I could name a few BLs where they have like a vending machine moment. Anyways, it's very interesting. Oh, yeah. Interesting that this is like, well, I guess, it's a good way to like integrate the merch into the story, right? Some product placement. ซ้ายคุณซ้ายขวาซ้ายซ้าย Oh, he got one. เฮ้ย Oh, ปัน ฉันขออีกรอบได้ไหม เอาอีกรอบ โอกาสสุดท้ายแล้วนะ okay, listen to the advice from 4 minutes, Gramel. Go for the neck. เอาตัวนี้นะ ตัวตรงไหนตัวตรงกลางนั่นเหรอบังคับSee, what is weird about this to me, and maybe it'll be explained later, but how normal Pun is being about this. Is anyone else a little, like, suspicious / confused about that? If it's never addressed, I'll probably be upset. But, like, why is Pun being so normal? It's not like a regular rich guy has been like, let me take care of you and live in my apartment. It's a vampire. And why are we being so normal about vampires and B, the way the vampire is acting? I have many questions. Pun, what do you know? Or am I reading too far into this? ปัน ฉันขออีกรอบนะ ไม่ได้แล้วครับคุณรามิน ผมนี่มาฝากคุณไอศครีมอ่ะ Do vampires eat ice cream? กินสิ ทำไมเย็นจัง นี่คือไอศครีมไหมคุณ ก็เย็นปกติปะ How many years was he locked up in there? Because ice cream is not like a new invention. I actually don't know when ice cream was invented. I have many questions. But I'm glad he's enjoying his first cone of ice cream. Maybe he was on a very strict diet back in the day. ปะคุณรามิน ไปกันได้แล้วปะ He's so tall. ไม่ได้หรอ ผมมีโอกาสให้คุณแค่2 รอบอะคุณรามิน เหรียญผมก็หมดแล้วด้วยเราไปกันเถอะ นี่คุณ Oh, okay, they finished their cones. I was like, ฉันมาที่นี่อีกนะปัน ฉันจะเอาตุ๊กตามาให้นายได้เลยอะ I want to suspend my disbelief, but haven't they been riding around all day and he put in the seatbelt earlier fine? Or is it that he just can't find the place you hook it in? Because sometimes I get that can happen. Oh, it must be giving them trouble. Yeah, there it went. ขอบใจนะปัน ฉันรู้นะว่านายกำลังปลอบใจฉันอะฉันไม่ได้เสียใจหรอก ฉันแค่คิดถึงตอนที่ได้เที่ยวเล่นกับพวกนั้นอะพวกเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานมาก จนฉันคิดว่าพวกนั้นเป็นพี่น้องของฉันจริงๆอะแค่คิดว่าฉันไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า มันก็ใจหายแล้วอะ
So is part of the plot gonna be? แล้วก็มีคิน มีทัศ I feel like part of the plot is gonna be reuniting them. ก็ด้วย ต่างก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ฉันไม่แปลกใจหรอกนะ ที่พวกนั้นอยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์มากกว่าแวมไพร์อ่ะ ฉันแค่คิดว่ามันดีสำหรับพวกเขามากกว่า Okay, can I understand what you're saying, and it's so kind and considerate, Ramil, but may I also say this? Ciar is not living as a human. He's living as a vampiric cult leader. And listen, if that's how he wants to spend his time, listen, I'm not gonna yuck his yum. I'm not gonna yuck his yum. นายเข้าใจฉันใช่ไหมปัน ผมเข้าใจครับ เพราะผมเองก็มีน้องชายเหมือนกัน แล้วก็ในฐานะพี่ชายอะคุณก็คงเลือกเส้นทางชีวิตที่ดีกว่า That's true. นั่นเองครับ ผมเข้าใจ So sweet. Oh? Are they about to kiss? Should have known they would get interrupted. ไม่ใช่ของผมอะของใครอะ Oh, does he have a phone? ของคุณหรือเปล่า ไอ้นี่มันสั่นอยู่ที่ก้นของฉันอะเมทัศน์ให้ฉันมาเมื่อเช้าอะ สวัสดีครับคุณเมทัศน์ผมปันครับ คุณปันอยู่กับนายท่านใช่ไหมครับ คุณพอจำเรื่องกลุ่มนักล่าแวมไพร์ที่เรียกตัวเองว่าฮันเตอร์ได้ไหมครับ ตอนนี้ผมยืนยันได้แล้วว่าพวกมันคือคนร้ายที่พยายามทำลายภาพเขียนที่แกลเลอรี่ There are vampire hunters? เพื่อปลดผนึกคำสาปของนายท่านครับ พวกมันฆ่าสายเลือดของโชโนเอลจนหมดแล้ว ตอนนี้เป้าหมายต่อไปของพวกมันคือนายท่านรามินครับ Interesting. ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณรามินกลับไปที่โรงแรมเดี๋ยวนี้เลยครับ ฝากด้วยนะครับคุณปัน Oh, they're getting followed. I'm too good. I'm too good. Wow, they have their logo on the side of the car. That's not obvious at all. I hope one of the hunters is a really beautiful woman. คุณจับแน่นๆนะ Did they shoot at them? พูดถึงใช่ไหม Did they shoot at them? Hold on. Since when do these devices, pew-pews, hurt vampires? Maybe it wasn't a bullet. Oh my god, that is a pew-pew. เป็นไรไหมปัน ผมไม่เป็นไร Uh-oh. Don't reveal yourself, my friend. Ramil, I would not reveal yourself. Oh, I told him not to. He kind of has crazy powers, at least once he has back. Well, I think Ramil has survived. I think the other two, they are asleep.
Yeah, he is kind of. I get what you're thinking, man. That won't be the last time we see the hunters. They kind of got crazy tension. Why is Pun just like so okay with him being a vampire? I'm sorry, I'm stuck on this. I feel like there's something more going on here that we don't know yet. That's CGI. We won't even address it. We will not even address that. Also crazy he can just turn into a crow. นายจะไม่กลับมาแล้วนี่โผล่หัวมาทำไม ผมไม่ได้บอกว่าจะไม่กลับมา นายต่างหากคีอาที่ตะโกนบอกทุกคนในวันที่นายท่านถูกคำสาปจองจำว่าจะไม่กลับมาอีกเพราะงอนที่นายท่านไม่ได้เลือกให้เป็นผู้ปลดคำสาป ไม่ใช่ซะหน่อยไอหมอเถื่อน Wait, so he chose who would break the curse? Or is there a misunderstanding here? Because Pun didn't exist back then. อย่ามายุ่งดิเดินตามมันทำไมเนี่ย เสียงดังกันอยู่ได้ หัดเกรงใจแขกคนอื่นที่เข้ามาพักในโรงแรมบ้าง I kind of like their dynamic. ปันฉันไม่รู้ว่านายโกรธฉันเรื่องอะไร แต่เราดีกันนะ He's mad. Oh. ผมแค่เป็นห่วงคุณ Yeah, I was like, he probably doesn't like that you just threw yourself on the other side of the barrel of a pew-pew. Also, I hate that I keep calling it that. I keep having to remind myself that we are on YouTube. I don't have to like censor myself in the same way one does on a different app. I promise I'll get used to it eventually. คุณไม่น่าทำแบบนั้นเลย แล้วถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ จะทำยังไง ก็ถ้านายเป็นห่วงฉัน ไม่โกรธฉัน งั้นเราดีกันได้ไหม ฉันขอโทษนะ ที่ปกป้องอะไรนายไม่ได้เลย ไม่หรอกครับ ถ้าไม่มีคุณ I feel like I'm missing something. ผมว่าคงต่างตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ที่นี่เพราะงั้น ผมก็อยากโทษตัวเอง They're gonna get interrupted by the three people who are coming in. Yep. ขอโทษที่มารบกวนครับนายท่าน Mark's character can totally read the room. พักแล้วครับ ทำอะไรของมึงเนี่ย มือก็เข็ม ล้างมือแล้วเว้ย Well, here we go. That's cool. Why doesn't he use that at the hospital? That would be so helpful. ขอบคุณครับ คุณเมคิน ยินดีครับคุณปัน
อันที่จริงผมก็อยากรักษาด้วยวิธีปกติมากกว่า แต่แผลคงไม่ทันใจนายท่าน โดยเฉพาะแผลที่แก้มของคุณปั่น Ciar is not happy about that. ว่าแต่ตอนนี้พวกมนุษย์ที่ทำร้ายท่านมันอยู่ที่ไหน ปล่อยพวกมันไปทำไมไม่ฆ่าพวกมันเนี่ย ฉันว่านายรู้กฎของฉันอยู่แล้วนะ Like Batman? แวมไพร์ทุกตนที่เกิดมาจากเรื่องของฉัน ห้ามฆ่ามนุษย์ ถ้ามนุษย์ไม่ฆ่าเราก่อน เมทัศน์ก็น่าจะบอกท่านไปแล้วนี่ ว่ากว่า100 ปีที่ท่านไม่อยู่เนี่ย เผ่าพันธุ์ของพวกเราถูกล่า จนแทบจะไม่มีแวมไพร์ตนไหน กล้าเปิดเผยตัวแล้ว And might I say, Ciar, my man, it's not like you're hiding, you're running a vampiric cult. In the purebloods in your family. Okay, so it sounds like they were born vampires. I have many questions about this. I mean, it makes sense, but how does that ตระ work? กูลของท่าน ก็ยังถูกพวกฮันเตอร์พวกนั้นฆ่าตายจนหมด ก็มีแต่ท่านนี่แหละที่รอดมาได้ เพราะถูกผนึกอยู่ในภาพวาด Ciar's kind of like an evil brat, and I'm here for it. แล้วแบบเนี้ยท่านจะยังไว้ใจแล้วก็ไว้ชีวิตพวกมนุษย์นี่อีกเหรอ ท่านรามิน เพราะแบบนั้นถึงต้องการให้พวกนายทั้งสองคนทำวิธีถ่ายพลังคืนให้กับนายท่าน ถ้านายท่านได้พลังคืนมา แล้วกลับขึ้นไปเป็นผู้นำเรื่องพวกนี้ได้จบลงสักที How? ขึ้นอยู่ He's not killing humans. ฉันไม่อยากบังคับนาย มีคิน คีอา He's out of there. ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณปัน สวัสดีครับ So part of it will be convincing them to give their powers back. นี่แหละครับนายท่าน ฉันอยากให้เป็นการตัดสินใจของทั้งสองคนนั้นมากกว่า แต่ฉันเชื่อนะ ว่ายังไงทั้งคู่ก็ต้องกลับมา Will they though? ถ้าเป็นห่วงนายท่านขนาดนั้น ทำไมถึงไม่ยอมคืนบัลลังก์ให้กับนายท่านไปดีๆล่ะ A great question. ไม่ได้เจอกันไป10 ปี ไม่คิดจะไปหาอะไรดื่มด้วยกันเหรอ เอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้ฉันมีเข้าเวรที่โรงพยาบาลต่อ เดี๋ยวนะ แกเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ พวกนั้นไม่เอะใจกันบ้างเหรอ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว แกก็ยังเรียนไม่จบสักที ไม่ต้องมาอุตส่าห์อยากรู้เรื่องของฉันก็ได้มั้ง แล้วนี่จะกลับยังไง จะใช้บริการยานพาหนะของไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่นั่นอีกแล้วเหรอ ก็ฉันไม่ได้มี I see what they're doing with these two here. They're making them foils. Because one of them has adapted to all things human, and the other one is not adapting to all things human. You know, their personalities are also like directly paralleling each other. I see what they're doing. I wonder. We'll have to keep watching and see what happens, but I wonder what they're setting up with their dynamic here. Interesting. ปีกบินเหมือนกับนายนี่ งั้นก็ระวังพวกนักล่าด้วยกันแล้วกัน นายก็ระวังไอ้พวกตะข่ายดักนกด้วยแล้วกัน That's silly. หมอเถื่อน I
feel like, oh my god, what's another? There's another show I can think of. I feel like 2 shows that I can think of that have used this convenience store set. Oh, interesting. Someone's following you, bestie. Hello, Mekin. They're just ordering him in the middle of a street. Hello, Mekin. คุณเมทัศน์ผมให้เวลา 5 นาที 5 minutes to what? Find you? ทางนี้มี 3 ถนนละ Oh, they're all getting ambushed. ทางนี้แปะ He's so chill. ช่วยทางโน้นเนี่ยงั้นก็รีบๆจบทางนี้ก็แล้วกัน That's kind of funny. I love a character like that. It's like a coordinated attack. Oh. Would that even hurt a vampire? I just need to trust the world building. I'll be quiet. That's me zipping my mouth shut. Well, look who came to save the day. Mekin. Can he heal himself? กับวิ่งเท้าเปล่าเลยเหรอ ให้เวลาแค่ 5 นาที ถ้ามีรองเท้าเกะกะเนี่ย ฉันมาช่วยนายไม่ทันหรอก แล้วคีอาเป็นไงบ้าง ไม่ต้องเป็นห่วง นายท่านอาสาไปช่วยเอง ถ้ารู้ว่านายท่านอยากไปช่วย คงดีใจน่าดู I think I was right. นายท่านพาคุณปันไปด้วย Oh. งั้นก็จบละคีอาอยากเป็นอันดับ 1นี่นะ ถึงได้ไม่ชอบหน้าคุณไปขนาดนั้นนะ ที่มาแย่งตำแหน่งคนโปรดจากนายท่านไป รีบไปกันเถอะ เมคิน I still can't believe he showed up without shoes. That's so unserious. Love that for him. Oh, he was about to make the final blow. ไม่เป็นไรใช่ไหมคีอาผมไม่เป็นไร ผมซาบซึ้งใจนะที่มันเลือกช่วยผมแต่ช่วยปล่อยกันได้ไหมผมจะจัดการไอ้นี่ ได้ทำแค่กับทางสู้ก็พอ ห้ามฆ่ามนุษย์ตามกฎของฉัน ผมไม่สนกฎบ้าอะไรทั้งนั้นน่ะพวกเราคือแวมไพร์มนุษย์ก็คือเหยื่อพวกเรา He's acting out. ท่านอยากช่วยมนุษย์ท่านก็มาแข่งล่าพวกมนุษย์นี่กับผมคนที่ท่านช่วยไว้ผมก็จะยกให้เลย ไม่ฆ่าด้วยตกลงไหม Wow, I really did clock that he's a brat. งั้นถ้าฉันชนะ นายต้องทำตามกฎของฉัน อย่างเคร่งครัด Gonna have a little competition.
Wait. Oh! He took his stage fighting class very seriously at university, 100%. คุณเมคินเป็นไงบ้างครับ แค่รู้สึกเพลียๆจากการใช้พลังรักษาตัวเองนิดหน่อยครับ แล้วนายท่านล่ะครับ คุณรามินเขาใช้ความเร็วล่วงหน้ามาก่อนแล้วครับ กลัวว่าคีอาจะทำอะไรเกินกว่าเหตุ Well, he was right. เฮ้ย เดี๋ยวครับคุณปัน ข้างในมันอันตรายสำหรับมนุษย์ ให้ผมเข้าไปดูด้วยตาตัวเองได้ไหมครับว่าคุณรามินปลอดภัย Okay, clearly, he feels I need the show to address this. I have many questions about Pun's state of mind because he's very attached to Romil and they've only known each other for what, 3 or 4 days now? Maybe not even that. I have many questions. อย่างนั้นก็ได้ครับ แต่คุณปันต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ครับ If you think about it, he was kind of using a weapon in the fighting style that a rogue would. So if you think about it, we actually might have a real contender for Astarion here. Who is the Astarion? I think it's Kirin. Is that his name? เท่านี้ก็เสมอกันนะนายท่าน ท่านช่วยพวกมันได้สี่ฉันฆ่าพวกมันได้สี่ ผู้ชายคนนี้เขายังไม่ตายครับ คุณเมคิน คุณช่วยเขาได้ไหมครับ It's very nice that they all have sympathy for the hunters except for Barcode's character, but also at the same time, ได้แพ้แล้ว แต่ถ้าฉันฆ่าได้อีกคน ฉันก็จะไม่แพ้ท่าน oh, don't go for Pun, that's a mistake. If you think about it, he kind of fights like a werewolf because he's fighting with his claws. หยุดเถอะเคียร์ยอม Ciar คุณปันเป็นคนที่นายท่านเลือกแล้ว Well, trouble in paradise in the vampiric cult house. ไม่เป็นไรนะปัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะปกป้องนายเอง That's very sweet. I have so many questions. Oh, someone told me there's an after credit scene. Thank you. แม่งเลย AJ and JJ? I knew something was sus with her. Wait, if one of them is named Pollux, I need to talk to who wrote this. Pastor, Pollux, Methuselah. I saw on that like family tree some very interesting names. I have thoughts. Oh, she's so pretty. Maybe I want her to win. Kidding. I knew it. Those two had such a sus conversation.
เหล่าฮันเตอร์ทุกคนจงฟัง ถึงคืนนี้ภารกิจของพวกเราจะล้มเหลว แต่เราจะดื่ม เพื่อเป็นเกียรติให้กับพี่น้องที่ยอมเสียสละเพื่อความฝันของพวกเรา Well, most of them are alive, ชู actually. แก้วในมือขึ้นมา แล้วดื่มแทนเลือดและวิญญาณของพวกมัน เพราะต่อจากวันนี้ พวกเราเหล่าฮันเตอร์จะไม่ยอมถอย He's kind of unhinged, and I kind of am here for it. He's kind of serving unhinged, and that's fun to me. I love it when an antagonist is kind of on the verge of losing it. จนกว่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์ของพวกมันจะหมดสิ้นไป So why do we hate vampires so much, gang? That was dramatic. Everyone in this show is very dramatic. ฝันว่าอยากมีบ้านเล็กๆที่ Oh, no spoilers. Well, what did everyone think of that episode? If you made it this far in the video, leave a vampire emoji down below. Let me know what you thought of the episode. To me, I have a lot of questions. I'm trying to give it 3 or 4 episodes before I start making more assumptions and theories. I want to try to let it play out because clearly there's something going on with Pun. There's a reason why he didn't just like automatically shocked that vampires were real. Or like, I assumed he would have like a bigger reaction to like what's going on with him. I mean, Barcode's vampire cult. Kind of very fascinating to me. I'm also very interested to see like is the overarching plot that they're going to be trying to survive the hunters, or will it be trying to get the 2 other characters to give the powers back to Ramil? Both. And also, Ramil came out and said it like explained who the prophecy says that he and Pun are to each other, which surprised me that they would come out with that this early. So I'm very interested to see where they continue to go. Anyways, yeah, right now I just have a lot of questions. But yeah, let me know what you think. Don't forget to like, comment, and subscribe, and I'll see you next week. Thanks for watching, and also feel free to let me know if there's an extra credits scene. Bye!